5. peatükk, uued sõbrad. Pappkasti nurgas oli pisike auk. Me sikutasime seda jõudumööda suuremaks. Robi kraapis omakorda seestpoolt. Varsti ilmuski pikk märg taksinina läbi augu nähtavale. Järgmisena tulid päevavalgele käpad ja lõpuks pugeski Robi vabadusse. Oli see alles vaatepilt. Robi oli siidine ja kammitud, hoolikalt lõigatud küünte ja suurte säravate silmadega kutsikas. Tere, sosistas Loore pärani silmi. Oled sina alles suur ja kui palju hambaid sul on? Läbi kasti oli Robi tundunud nii ohutu, pisike, pehme ja hambutu loom. Robi noogutas rahulolevalt. Need olid mul juba sündides, valged ja teravad, uhkustas ta ja naeratas nii laialt, kui sai. Ma pärisin need kuulsatelt esivanematelt, täpselt nagu nimegi. Tõepoolest, Robi läikivale kaelarihmale oli midagi kirjutatud. Sibasin sammukese lähemale ja lugesin. Robert Eduard von Taxmeter 3. Kadumise korral helistada numbril 59677788. Loore suu vajus lahti. Robi noogutas rahulolevalt. Just täpselt. Robert Eduard von Taxmeter, kuulsast takside suguvõsast. Ma olen pesakonna kõige targem kutsikas. Kuigi omadel olen ma Robi ja te võite mind ka niimoodi kutsuda. Ärge ainult palun samal ajal vilistage, siis lööb instinkt välja. Loore uudistas Robit ja naeratas kavalalt. Kaikus helisev lutikavillin üle pagasiruumi. Robi! Vilistas Loore veel kord ja jäi põnevil ilmel Robit vaatama. Robi kõrvad jõngsatasid. Ta kargas jalule, nina ots püsti ja nuhutas ärevalt õhku. Kutsikasaba oli tikk sirge ja mõnkus õhus. Loore potsatas istuli ja itsitas. Robi ärkas tardumusest ja istus uuesti põrandale. Ma ju ütlesin, et ärge vilistage, tähendas ta etteheitvalt. Ma ei saa sinna mitte midagi parata. See on instinkt. Kui vilistatakse, tuleb minna. Minna kuhu? Uuris Loore. Kuhu tarvis, ajas Robi nina püsti. Ma pole teil mingi tavaline taks, vaid kuningate mägrajahi jaoks aretatud. Mul on mägrad veres. Ma pole neid veel püüdnud, aga ma tean, kuidas. See ongi instinkt, kui tead, mida teha, ilma et keegi oleks sind õpetanud. Kus kohas neid mäkrasid püütakse, uurisin ma põnevusega. Seal, kus mägrad elavad, teatas Robi. Kui esimesed kinni püüan, siis räägin täpsemalt. Ta silitas äraolevalt saba. Uudistasin Robit aupaklikult. Kas tead, sa oled minu elus kõige esimene koer. Ma pole veel kunagi ühtki nii lähedalt näinud. Kohvikupidaja Emmeline Chihuahua, kellega prussakas Peeter pühapäeviti ratsutamas käis ja terminalis verd päratavat galoppi lasi, ei lugenud. Koerad olid minu meelest hoopis teistsugused. No siis läks sul küll õnneks, noogutas Robi. Esimene ja kohe nii kõrgest soost. Teel ikka vedas, et peremees mind just teie lennujaama saatis. Kutsikas nuhutas õhku. Kas te juba nägite teda? Raputasin pead. Pagasiruumis käib ainult kojamees. Peale tolmu, kohvrite ja lutikate pole siin kedagi. Ma ei suuda oma kõrvu uskuda, haugatas Robi nördinult. Peremees ütles, et teeme ainult väikese õhusõidu. No, ja siis edasi ma magasin ja olin seal kastis ja nüüd olen mina kohal, aga teda pole kusagil. Vähe sellest, ma olen ju veel ka ära kaotatud. Robi kõrvad vajusid longu. Mul on kõht hirmust tühi. Ma alles kasvan ja vajan mitu korda päevas kvaliteetseid kotlette. Ega teil juhtumisi kotlette pole? Loore raputas pead. Aga ühes eelmise nädala kohvris oli verivorst. Panime selle perega jõuludeks kõrvale. Kas sa seda ei tahaks? Sobib ka vorst, rõõmustas Robi. Ma söön kõike, lihtsalt kotletid on mu lemmikud. Pühapäeva hommikuti sõime peremehega alati liha ja moosisaiu. Mina valisin kõigepealt ja sain alati kõik, mis tahtsin. Robi limpsas keelt.
aga eks häda korral käib ka verivorst. No too lagedale. Loore noogutas ja lippas nurga taha. Ja teie ise, uuris Robi, mida teie siin lennujaamas üldse sööte? Tundsin, kuidas higinõre mööda selga allapoole valgub. Kuidas kunagi, vastasin ma tasa. Enamasti seda, mis ette juhtub. Eks rahvusvahelises lennujaamas on valikut igale maitsele. Meie lutikad püüame toiduteemat harilikult vältida. Mis parata? Me sööme, et elada. Robi noogutas. Eks ta ole. Ega minagi pirtsuta, aga mis ma sinna parata saan, et mulle liha maitseb? Elu on kohe palju mõnusam, kui saab kotlette. Kuigi praegu on kõht nii tühi, et sööks kas või rohtu. Kus mu peremees küll on? Robi ohkas. Nälg tahtis silme eest mustaks võtta. Ole hea ja võta ja maitse, veeretas Loore verivorsti kutsika ette. Kui sa tahad, võime pärast lennujaamas ühe tiiru teha. Äkki su peremees on ikka ka siin ja otsib sind? Robi noogutas. Lähme jah, peremehe lõhna tunnen ma une pealt ära. Võtan kohe jälje üles. Ta näksas tüki verivorsti ja ohkas pettunult. Vorst lõhnas kummaliselt ja oli hoopis teise maitsega kui liha. Ronisime Robile selga. Kutsikas lükkas vorsti käpaga eemale ja ajas end püsti. Me asusime teele. Kuues peatükk, saabuvate lendude saal. Saabuvate lendude saalis valitses õhtusel ajal tõeline tohuvapohu. Väravate juures ootasid koju jõudjaid rõõmust elevil perekonnad, lilled ja tervitussildid peos. Kõige ees hüplesid 2 õhupallidega last ja püüdsid ise liikuvate uste vahelt sisse piiluda. Ja lõpuks tulid nad kõik. Nii minister Kask tööreisilt Brüsselisse kui ka lokispäine Preli Schmidt nädalavahetuselt Pariisist. Ameerika vanategi Riina saabus hiigelsuure kingituste kohvriga ja Moskva lauljatar Mihhailova uhkes naaritsakasukas, konjakipudel taskus. Neid kõiki ootas lennujaamas sõbralik käepigistus, musi või kallistus. Saabuvate lendude terminal oli lennujaama kõige rõõmsam koht. Lutikad pikutasid tipptunni ajal tavaliselt pagasiruumis. Me võime virisemata nälgida ja külmetada, aga laiaks litsutud saada? No, ei aitäh. Mõistlikud lutikad jalutavad vaid öösiti ja suunduvad päikesetõusuks koju tagasi. Täna polnud meil aga mahti ööd oodata. Robi peremees tuli üles leida. Sukeldusime koos lennujaama avarustesse. Rahvast oli palju, 100 täiskasvanud, lapsi ja kohvreid, aga Robi ei lasknud end häirida. Ta surus vorstikujulise keha maad ligi, nuhutas põrandat ja vudis välkkiirelt läbi saali. Inimesed jäid selja taha ja nähtavale ilmus järsk klaasist trepp. Pööra paremale, hõikasin ma Robile. Teiselt korruselt on lennujaamale kõige parem vaade. Kui su peremees on saalis, siis näeme ta sealt kohe ära. Kutsika küüned kriiksusid parketil ja me oleksime Loorega kurvis peaaegu maha pudenenud. Kuid hetk hiljem oli Robi juba trepil ja peagi ka teisel korrusel. Oled sina alles kiire, kiitsin ma Robit. Meie ees kõrgus määrdunud klaasist sein vaatega allkorruse saalile. Robi hingas klaasile ja nühkis käpaga. Tolmu sisse tekkisid 2 läbipaistvat auku. Vanaisa geenid, tähendas Robi läbi aukude kiigates. Ja eks see tule peremehe treenimisest ka. Ma viin teda mitu korda nädalas ümber maja jalutama. Ega ta ei taha, aga siis ma haugun läbi lõikavalt. No see töötab iga kord. Kutsikas naeris rahulolevalt. Robi elas peremehega ühetoalises korteris ja vahel õnnestus tal end tõesti lühikesele jalutuskäigule norida. Seda oli hädasti tarvis. Kui Robi terve päeva kodus istus, hakkasid tal käpad kihelema ja tuju läks ka halvaks. Küll ühel päeval hakkavad nad peremehega iga päev metsas käima, oli Robi kindel. Ta unistas, kuidas nad jahilkäigu järel kamina ees kotlette söövad, peremees räägib põnevaid mägrajutte. Seetõttu ei pannud ta isegi iga õhtust vannitamist, kaalumist ja mõõtmist pahaks. Pesku kui tahab, peaasi, et on sõber.
peremeest ei paista kusagilt, teatas kutsikas peagi pettunult. Ja lõhna polnud saalis ka. Niimoodi ma ta jälge küll üles ei võta. Robi toetas pea esikäppadele ja ohkas. Mõtlesin järele. Kui sind kastiga siia saadeti, siis peab peremees ka lennujaamas olema. Mis te arvate, kui uuriks kohvikust? Prussakad teavad alati, mis lennujaamas toimub. Loore põrnitses mind õudusega. Kohvikust? Aga Pets. Kärbsed rääkisid, et tal on poemoosi söömisest kõhu peal kublad ja ta on praegu kogu aeg kuri. Ratsisin kukalt. Kohviku prussakate pealik Pets oli tuntud äkilise loomu ja karvaste jalgade poolest. Teda kartis isegi turvamees Kalle ja võttis kohvikus käimise asemel alati kodust võileiva kaasa. Kui Kalle kord julguse kokku võttis, et moosipirukat osta, peitis Pets end leti taha ja kargas kõige ootamatumal hetkel turvamehele taldrikule. Ai karamba, röökis ta võidukalt ja neelas pool Kalle pirukat ühe korraga alla. Turvamees sai kreepsu ja pidi pärast Petsi juhtumit mitu nädalat haigevoodis veetma. Kodust väljas käis ta ainult arsti juures, kus kästi piikutada diivanil ja rääkida kõigest, ainult mitte prussakatest. Kalle loo järel kadus kohvikus käimise isu ka teistel ja nüüdseks elasid prussakad seal omaette muretut ja laiska elu. Kord aastas, korralise putukatõrje ajal, käisid nad üheskoos puhkusereisil Itaalias ja veetsid seal mõnusa ja päikeselise nädala. Ajalehes kirjutati küll pärast Sitsiilia lendu tabanud prussakarünnakust, kuid üldiselt leidsid nende tegemised harva kajastust. Ja nii tegid prussakad ka edaspidi ainult seda, mida ise õigeks pidasid. Vaatame ikka üle, ärgitasin ma Looret. Julge lutika ja rind on rasvane. Pets ei ole kunagi kiusu pärast ülekohtune. Loore põrnitses põrandat. Ta usaldas kuulujutte ja kärbsed tavaliselt ei valetanud. Mina küll mingit Petsi ei karda, kupladega või ilma, teatas Robi ja tõusis otsustavalt jalule. Hüppake selga, lähme vaatame. Hüppasimegi. Teekond jätkus.